El anzuelo se hundió en el agua con un plop sordo. Pero mi corazón latió con fuerza cuando vi la camioneta aparcar junto a la mía, levantando una nube de polvo que olía a sal y a tierra seca. El hombre que bajó de ella, con el uniforme ceñido de la Guardia Civil y una mirada que me atravesó como una ola inesperada, no era un pescador cualquiera, era Daniel. Y en ese instante supe que mi huida solitaria acababa de convertirse en una trampa de la que no quería escapar. «¿Este es tu sitio habitual, Alejandro?», preguntó con voz ronca, y esas palabras, dichas con una sonrisa torcida, me robaron el aliento, porque nadie en Castellón me conocía tan bien como para llamarme por mi nombre en un lugar donde buscaba perderme. Me llamo Alejandro, y en aquellos días de finales de verano en Castellón de la Plana, la costa era mi refugio, un rincón olvidado donde el Mediterráneo lamía las rocas como un amante impaciente. Tenía 32 años, un trabajo anodino en una oficina de importaciones de naranjas, sí, esas que hacen famosa la huerta valenciana, y una familia que me asfixiaba con sus expectativas católicas y sus cenas eternas llenas de reproches velados. Mi padre, un viejo falangista reconvertido en tendero, siempre me miraba con esa decepción muda cuando yo desviaba la vista de las chicas que traía a casa mi hermano. Mi madre, con su rosario en la mano, rezaba por mi desoltería prolongada, pero yo sabía que era por algo más profundo, algo que me carcomía desde que tenía 16 y besé a un chico en la playa de El Pinar durante las fiestas de la Magdalena. Aquel secreto me había convertido en un fantasma en mi propia vida. Sonreía en las procesiones de Semana Santa, bebía vino tinto en las paellas familiares, pero por dentro era un mar en calma aparente, listo para estallar. Aquella mañana, había conducido mi viejo Seat hasta la cala escondida al norte de la ciudad, donde las olas chocaban contra acantilados erosionados por siglos de salitre. Llevaba mi caña de pescar, un termo de café solo y un libro de Lorca que no había abierto en meses, poemas que hablaban de amores prohibidos y cuerpos que se anhelaban en la oscuridad andaluza, pero que resonaban en mi alma valenciana como un eco personal. Quería pescar lubinas, o al menos intentarlo, para fingir que controlaba algo en mi vida caótica. El sol trepaba perezoso sobre el horizonte, tiñendo el agua de un azul que dolía de tan puro, y el aire traía el aroma de pinos y algas podridas. Me senté en una roca, lancé el sedal y dejé que el silencio me envolviera. Por un momento, fue perfecto. Hasta que oí el motor. La camioneta era un Ford destartalado, pintado de verde oliva como los viejos vehículos de la Guardia, con el emblema oficial desvaído en la puerta. Pensé en huir, en recoger mis cosas y largarme antes de que me multaran por pescar sin permiso. Las normas en la costa castellonense eran estrictas, herencia de leyes franquistas que aún pesaban como cadenas. Pero no me moví. Él bajó con paso seguro, quitándose la gorra para revelar un cabello negro revuelto por el viento, ojos castaños que brillaban con una mezcla de autoridad y algo más suave, casi vulnerable. Llevaba la camisa remangada, dejando ver antebrazos musculosos marcados por el sol, y un revólver en la cadera que no parecía una amenaza, sino una extensión de su cuerpo. «Interrumpo algo», dijo, acercándose con una sonrisa que era mitad disculpa, mitad desafío. Su voz tenía ese acento castellonense puro, con las r's guturales que recordaban a los marineros de las fallas. Le miré, y algo en mí se quebró. «Solo un tipo tratando de no pensar», respondí, y el río, un sonido grave que vibró en el aire como el tañido de una campana en la Basílica del Real. Se presentó como Daniel, subteniente de la Guardia Civil en la comisaría de La Plana, patrullando la costa por si había contrabandistas de cigarrillos desde Argelia, ya sabes, la frontera invisible del mar, bromeó. Tenía 35 años, viudo desde hacía 2. Con una hija de 8 llamada Lucía que lo volvía loco con sus preguntas sobre por qué el mar no se acababa nunca. Nos sentamos juntos en las rocas, y mientras yo no pillaba ni un pez, él contó anécdotas de redadas nocturnas, de cómo el viento de levante traía rumores de inmigrantes perdidos en pateras. Hablaba con pasión, gesticulando con manos callosas, y yo me perdí en la forma en que su boca se curvaba al decir, mar, como si fuera un amante al que maldecía y adoraba a partes iguales. Al mediodía, el sol quemaba como un hierro al rojo, y sacamos una paella fría de mi nevera portátil, arroz con conejo y judías verdes, receta de mi abuela que siempre me hacía llorar de nostalgia. Compartimos el vino de una bota que él llevaba en la camioneta, y el alcohol aflojó las lenguas. «Tú no pareces de los que pescan por deporte», me dijo, mirándome fijo. «Pareces de los que huyen». Asentí, y por primera vez en años, conté algo verdadero, sobre mi familia. Sobre las noches en que me escapaba a bares de Valencia donde los hombres bailaban demasiado cerca en la penumbra.
De la ruta del bacalao. No mencioné nombres, ni besos robados, pero él entendió. Yo también huyo, Alejandro. De un pueblo que me vio nacer y me quiere enterrar con medallas que no pedí. Sus ojos se oscurecieron, y por un segundo, juraría que vi lágrimas contenidas, brillando como el salitre en las rocas. El día se estiró como un hilo de seda hasta el atardecer. Pescamos juntos, o lo intentamos, riendo cuando mi sedal se enredó y él lo desenredó con dedos pacientes. Hablamos de todo y de nada, de las fallas que incendiaban el cielo de Valencia cada marzo, de cómo el azahar perfumaba las calles de Castellón en primavera, de libros que nos habían salvado, él citaba a Machado, yo a Goytisolo. Cuando el sol se hundió en el mar, tiñendo el cielo de rojos y naranjas que recordaban las hogueras de San Juan, nos miramos. El silencio era pesado, cargado de promesas no dichas. Vuelve mañana, murmuró, y yo asentí, sabiendo que era una locura, que un guardia y un oficinista como yo no debían cruzarse en una cala perdida. Pero el deseo ardía en mí como el fuego de una mascleta, y subí a mi Seat con el corazón latiendo al ritmo de las olas. Aquella noche, en mi piso diminuto en el centro de Castellón, con vistas a la Plaza de la Paz y el bullicio de las terrazas llenas de turistas, no pude dormir. El aroma a mar se había pegado a mi piel, mezclado con el de su colonia barata, y cada vez que cerraba los ojos, veía su sonrisa, esa grieta en su armadura de uniforme. Me masturbé pensando en él, en cómo sus manos se sentirían en mi cuerpo, ásperas contra mi suavidad, y el orgasmo llegó con un gemido ahogado que nadie oyó. Al día siguiente, volví a la cala, y él estaba allí, esperándome con una caña extra y una mirada que decía, esto es real. Así empezó, en el vaivén de las mareas, una historia que me arrastraría al abismo y me devolvería cambiado, marcada por traiciones que dolían como navajas y amores que sanaban como el bálsamo de las hierbas valencianas. Pero no todo era idílico. Daniel tenía sombras. En las pausas entre lanzamientos, hablaba poco de su pasado. Su mujer, María, había muerto en un accidente de coche en la N340, volviendo de una romería en la Virgen de la Salud. Fue rápido, decía, pero su voz se quebraba como una ola contra los rompeolas. Lucía, su hija, vivía con su suegra en un pueblo cercano, y él la veía los fines de semana, cargándola de juguetes y culpas. No soy el padre que ella merece, confesaba, y yo le abrazaba. Nuestros primeros abrazos fueron torpes, en la camioneta con las ventanillas empañadas por el aliento. Besarnos fue como encender una hoguera en un campo seco, urgente, devorador. Sus labios sabían a sal y a vino, su lengua exploraba con la misma precisión que usaba en sus patrullas. Me folló por primera vez allí mismo, en la playa al anochecer, con el mar rugiendo como testigo, y fue tierno y feroz, susurrándome mi vida en catalán valenciano, un endearment que me deshizo. Sin embargo, el secreto nos comía vivos. En Castellón, la gente chismorrea como las olas en la orilla. ¿Ese guardia con el oficinista? Qué raro que siempre vayan juntos a pescar. Mi familia notaba mis ausencias, mi madre me pinchaba en las comidas dominicales con frases como Alejandro, ¿no piensas en sentar cabeza? Hay una sobrina de la vecina. Y Daniel, con su placa, cargaba con el peso de la homofobia rampante en los cuarteles, donde los chistes sobre maricones eran tan comunes como el café con leche. Si se enteran, me hunden, me dijo una noche, mientras fumábamos en mi balcón, mirando las luces de la ciudad que parpadeaban como estrellas caídas. Le prometí discreción, pero el amor es un traidor, y pronto los roces en el mercado central, las miradas prolongadas en la feria de la miel, empezaron a tejer una red de sospechas. Las semanas se convirtieron en un torbellino de encuentros robados y promesas susurradas. Por las mañanas, yo llegaba a la oficina con el olor a mar en la ropa, fingiendo concentrarme en facturas de exportación mientras mi mente vagaba por la curva de su espalda bajo el uniforme. Daniel me mandaba mensajes codificados, el pez pica hoy, y yo respondía con emojis de anzuelos que solo nosotros entendíamos. Nuestras citas eran rituales paganos, paellas improvisadas en su piso en las afueras, un ático con vistas al Grao donde el puerto bullía de barcos pesqueros, noches en que bailábamos boleros en la radio, sus manos en mi cintura guiándome como si fuéramos fantasmas en una milonga olvidada. Me contaba de su infancia en un pueblo de interior, cerca de Teruel, donde el viento arañaba las chimeneas y los curas predicaban contra los pecados de la carne. Allí, ser gay era como ser leproso, decía, y yo le besaba las cicatrices invisibles, esas que la sociedad le había grabado en el alma.
Pero el primer conflicto llegó como una tormenta de levante, repentina y furiosa. Fue en una noche de octubre, cuando el aire ya olía a castañas asadas y las calles se llenaban de puestos para la festividad de Todos los Santos. Habíamos quedado en un bar de tapas en el barrio del Pópulo, un rincón laberíntico de callejones empedrados donde los murciélagos revoloteaban al anochecer. Pidimos gambas al ajillo y una jarra de sangría, riendo de tonterías, de cómo Lucía había pintado su uniforme de azul con rotuladores, de mis intentos fallidos por cocinar fideuá sin quemarlo. Entonces, entró él, un compañero de Daniel, un sargento fornido llamado Paco, con bigote espeso y ojos que escudriñaban como focos. «Coño, Daniel. ¿Qué haces aquí con este marica?», soltó, lo suficientemente alto para que las mesas vecinas giraran la cabeza. El tiempo se detuvo. Daniel palideció, su mano apretando la mía bajo la mesa hasta doler. «Cállate, Paco». «Es un amigo», murmuró, pero la palabra amigo sonó como una puñalada. Salimos de allí como ladrones, corriendo por las callejuelas hasta mi piso, donde el pánico nos devoró. «¿Quién coño es ese cabrón?», grité, mientras Daniel se paseaba como un león enjaulado, golpeando la pared con el puño. «Un idiota del cuartel». «Pero tiene razón, Alejandro. Esto es una locura. Si se corre la voz. Mi carrera, Lucía. Todo se va a la mierda». Lágrimas rodaban por sus mejillas, y yo lo abracé, susurrando que no importaba, que podíamos ser cuidadosos. Pero en el fondo, el veneno ya estaba inyectado, la duda. Esa serpiente que se enrosca en el pecho y aprieta hasta asfixiar. Aquella noche nos amamos con rabia, cuerpos chocando como olas en tormenta, pero al amanecer, él se fue sin despedirse, dejando solo una nota: «Necesito tiempo. No me busques». Los días siguientes fueron un infierno. La cala quedó vacía, mi caña oxidándose en el garaje. En el trabajo, errores tontos me costaron una bronca del jefe, un valenciano gruñón que olía a tabaco y a rencor. Mi familia notó mi palidez. En la cena del domingo, mi hermano me pinchó: «¿Qué te pasa, Ale? ¿Alguna tía te ha dado calabazas?». Reí forzado, sirviéndome más alipebre, pero por dentro ardía. Intenté llamar a Daniel, pero su teléfono iba directo al buzón, un silencio que gritaba más que cualquier insulto. Una semana después, no aguanté y conduje hasta la comisaría en la Avenida del Mar, un edificio modernista con fachadas de azulejos que contrastaba con la crudeza de lo que buscaba. Le esperé en el parking, y cuando salió, con el uniforme impecable y ojeras profundas, me miró como a un extraño. «Vete, Alejandro. Por favor». Sus palabras fueron un latigazo, y me fui, lágrimas nublándome la vista mientras el tráfico de Castellón me engullía. El vacío me consumía. Empecé a beber solo en bares de marineros, donde los hombres jugaban al dominó y contaban historias de naufragios. Una noche, un tipo borracho, un pescador con tatuajes de anclas, me tocó el muslo y me ofreció una juerga en su barco. Le aparté, pero el rechazo me dolió como si fuera mío. Recordaba las manos de Daniel, su forma de susurrar «te quiero» en la oscuridad, y el contraste me hacía vomitar. Entonces, el secreto que yo guardaba estalló. Mi padre encontró en mi cajón una foto nuestra, impresa de un mensaje, yo y él en la playa, riendo con el sol en los ojos. Me confrontó en el taller familiar, entre sacos de almendras y herramientas oxidadas. «¿Esto qué es, hijo de puta? ¿Eres uno de esos? La vergüenza de la familia». Sus gritos atronaron, y mi madre lloró en la cocina, rezando Ave Marías como balas. Huí a la noche, conduciendo sin rumbo hasta la costa, donde el mar me llamó como una sirena cruel. Allí, en la misma cala, encontré a Daniel. Estaba sentado en las rocas, fumando un cigarro, con la camioneta aparcada como un centinela. «¿Qué haces aquí?», pregunté, voz rota. Él se volvió, ojos rojos. «Te echo de menos». «Paco no dirá nada», le amenacé con una denuncia por acoso. «Pero tengo miedo, Alejandro. Miedo de perderlo todo por esto». Nos abrazamos bajo la luna, que plateaba las olas como un velo de novia. Hicimos el amor en la arena fría, lento y desesperado, prometiéndonos lealtad eterna. Pero el alivio duró poco. Al día siguiente, un rumor llegó a mis oídos: Paco había hablado, y en el cuartel se cuchicheaba sobre el subteniente maricón. Daniel lo negó todo, pero la semilla de la traición germinaba.
Navidad se acercaba, con sus luces en las ramblas y el olor a turrón en cada esquina. Invité a Daniel a mi piso para Nochebuena, mintiendo a mi familia que pasaba la velada con amigos. Él llegó con una botella de cava y un ramo de azahar, oliendo a hogar. Cenamos fabada asturiana, un capricho suyo, para variar de las paellas, y bailamos al son de villancicos flamencos en la tele. En la cama, fuimos tiernos, explorando cuerpos como mapas de un tesoro perdido. Quiero contártelo todo, murmuró, trazando círculos en mi pecho. Y lo hizo, sobre su matrimonio, un arreglo para encajar, sobre cómo María lo había aceptado en silencio, sobre la culpa que lo devoraba tras su muerte. Te amo, pero soy un cobarde, confesó, y yo le besé hasta callarlo, jurando que juntos lo superaríamos. Pero el destino, ese cabrón con acento andaluz, tenía otros planes. Enero trajo lluvias torrenciales, y con ellas, una redada en la costa, pateras con inmigrantes sirios varados en la playa del Torreón. Daniel lideró la operación, y yo, por casualidad, o por estupidez, pasé por allí en mi camino al trabajo. Vi las luces de las sirenas, oí los gritos en árabe mezclado con órdenes en castellano. Y allí estaba él, ayudando a una mujer con un niño en brazos, su uniforme empapado, rostro endurecido por el deber. Me escondí tras una duna, pero un flash me delató, un periodista local, cámara en mano, capturó el momento en que Daniel me miró, reconociéndome en la multitud. La foto salió en la Plana al Día, Guardia Civil rescata inmigrantes, héroe local en acción. Pero en la esquina, borrosa, mi silueta. Los rumores explotaron como petardos en las fallas. La foto fue la chispa que encendió la pólvora. Al día siguiente, mi teléfono no paraba de sonar, mi hermano, furioso, exigiendo explicaciones, mi madre, sollozando, pidiendo que me curara en un retiro religioso en Montserrat. En el trabajo, colegas me miraban de reojo, susurrando maricón al pasar por el pasillo. Renuncié esa misma tarde, recogiendo mis cosas en una caja de cartón que olía a naranjas podridas. Daniel, por su parte, fue convocado al cuartel superior en Valencia. Volvió al anochecer, con el rostro demacrado, y me contó, me han dado una advertencia. Mantén tu vida privada fuera del uniforme, dijeron. Pero Paco. Ese hijo de puta soltó la foto a un contacto en la prensa. La traición dolía como ácido. Paco, el compañero de copas y confidencias, había vendido nuestro secreto por rencor, por esa homofobia tóxica que envenena los vestuarios como el moho en las paredes húmedas. Nos refugiamos en su piso, barricados contra el mundo. Lucía nos visitó un fin de semana, una niña de ojos grandes y rizos rebeldes que me miró con curiosidad. Papá dice que eres su mejor amigo, me dijo, mientras jugábamos a las cartas en la alfombra. Daniel la observaba, con una ternura que me partía el corazón. Si la pierdo por esto, murmuraba por las noches, y yo le prometía que no pasaría, que Castellón era más grande que sus prejuicios. Pero el peso nos aplastaba. Empecé a trabajar de freelance en traducciones, inglés a castellano para catálogos turísticos, y él pedía turnos extras para ahogar las deudas emocionales en patrullas nocturnas. Nuestros encuentros se volvieron frágiles, como cristal soplado, sexo rápido en la ducha, besos robados en el coche. El amor persistía, pero la pasión se teñía de desesperación. Entonces llegó la comprensión errónea que nos partió en dos. Una tarde de febrero, gris y ventosa, recibí una llamada anónima, tu novio no es quien crees. Pregúntale por el caso del puerto. Colgué temblando, y esa noche interrogué a Daniel mientras cenábamos migas con tomate, un plato humilde que él adoraba. ¿Qué ocultas? ¿Algo con el contrabando? Él se tensó, tenedor suspendido. Nada que te importe. Es trabajo. Pero insistí, la paranoia royéndome como un ratón en el queso. Recordé rumores en el bar, un escándalo en el Grao, sobornos a guardias para mirar hacia otro lado con las mafias de Marfil. ¿Estás metido en eso? ¿Por eso me evitas? Sus ojos se endurecieron, y explotó, eres un paranoico. ¿Crees que te folló por lástima? Vete a la mierda. Me marché, lloviendo sobre mí como lágrimas del cielo, y pasé la noche en un hostal cutre cerca de la estación, oyendo trenes que ululaban mi soledad. Los días se estiraron en agonía. No nos veíamos, pero Castellón es un pañuelo, lo divisaba en el mercado, comprando langostinos, él me veía en la playa,
caminando solo con la caña que ya no usaba. El malentendido creció como maleza, yo creí que su silencio era culpa, el que mi desconfianza era rechazo. Una semana después, el clímax irrumpió como un vendaval. Fui a su piso, armado de valor y una botella de orujo para disculparme. La puerta estaba entreabierta, y oí voces, la de él, ronca, y la de una mujer. Empujé, y allí estaba, su suegra, doña Carmen, con un crucifijo en el pecho y ojos de halcón. Míralo, Daniel. Viviendo en pecado con ese. Lucía lloraba en el sofá, abrazando un osito raído. Daniel me vio, y su rostro se descompuso. Alejandro, no es lo que. Ella vino por Lucía. Quiere la custodia, dice que soy un peligro por mi estilo de vida. El mundo se derrumbó. Doña Carmen me escupió insultos, degenerado. Has corrompido a mi yerno. Y yo, en un arrebato, grité, ¿corrompido? Él me eligió a mí, no a tu hipocresía santurrona. Daniel intervino, separándonos, pero el daño estaba hecho. Salí corriendo, el corazón hecho trizas, convencido de que él me había usado como escudo contra su pasado. Conduje toda la noche por la costa, deteniéndome en calas donde el mar rugía su furia. Al amanecer, en Peñíscola, con sus murallas medievales asomando al horizonte, tomé una decisión, marcharme de Castellón, empezar de cero en Barcelona, donde los gays bailan en el Eixample sin miradas acusadoras. Empaqué mis cosas esa misma mañana, vendiendo el Seat a un vecino por 4 duros, y compré un billete de bus con manos temblorosas. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza, no me dejó ir tan fácil. En la estación, mientras esperaba bajo la lluvia que azotaba los cristales, vi su camioneta frenar en seco. Daniel bajó, empapado, y corrió hacia mí. «No te vayas. Por favor». La multitud nos rodeó, curiosos bajo paraguas, pero él no se importó. Me abrazó allí mismo, en público, sus labios buscando los míos en un beso salado por lágrimas y lluvia. Te mentí por protegerte. El caso del puerto era una investigación interna, soy limpio, pero temía que te involucraran. Y lo de doña Carmen. Es chantaje. Quiere dinero para la custodia, pero no te culpo. Te amo, idiota. Sollozamos juntos, y en ese momento, el malentendido se disolvió como niebla al sol. Subí a su camioneta, no al bus, y volvimos a Castellón, mano a mano, sabiendo que la batalla apenas empezaba. Sin embargo, la traición de Paco no quedó impune. Daniel, con su red de contactos, reunió pruebas, grabaciones de sobornos reales en el cuartel, no imaginarios. Lo denunció anónimamente, y semanas después, Paco fue suspendido. Su carrera hecha añicos en un escándalo que salpicó los periódicos locales. Por nosotros, me dijo Daniel, y brindamos con sidra en la cala, donde todo había empezado. Lucía nos visitó más, llamándome tío Ale con una inocencia que curaba heridas. Pero la sociedad no perdona fácil, anónimos en el buzón, miradas en la plaza. Y un juicio por custodia que doña Carmen ganó parcialmente, Lucía viviría con ella, pero con visitas amplias. Daniel lloró como un niño esa noche, y yo lo consolé, prometiendo que seríamos su familia, aunque no de sangre. La primavera llegó a Castellón como una amante celosa, cubriendo las huertas de azahar y llenando el aire de promesas dulces. Nosotros, Alejandro y Daniel, nos reinventamos en ese renacer. Él solicitó un traslado a una unidad de costas en Valencia, menos expuesta a chismes. Yo monté un pequeño negocio de guías turísticos LGBTQI para la costa, llevando a parejas extranjeras a calas secretas donde el amor no se juzgaba. Nuestros fines de semana eran oasis, escapadas a la Sierra de Espadán, donde acampábamos bajo estrellas que parecían bendecirnos, follando en sacos de dormir con el aroma a romero en la piel. Daniel se abrió más, contándome de su primer amor, un chico del pueblo, linchado socialmente por un beso robado en la fiesta mayor, y yo le hablé de mis terrores, de cómo Lorca me había salvado de la soga invisible de la vergüenza familiar. Pero el conflicto latente bullía. Mi familia, tras meses de silencio punzante, me convocó a una reconciliación en la casa familiar, una masía en la huerta con limoneros que goteaban savia como lágrimas. Mi padre, endurecido por el artritis y el rencor, me espetó: si vuelves, dejas esa aberración. O elige, nosotros o él. Mi madre, con ojos suplicantes, añadió: Dios perdona, hijo.
Hay terapias en la parroquia. El ultimátum me desgarró, los lazos de sangre contra el lazo del alma. Lloré solo en el huerto esa noche, arrancando naranjas maduras que aplasté en el suelo, jugo pegajoso como sangre inocente. Daniel me encontró al amanecer, esperándome en la puerta con café y un abrazo. Elige lo que te haga libre, dijo, y en sus ojos vi el abismo de su propio sacrificio por Lucía. Elegí él, pero el corte sangraba, carta de despedida a mi familia, mudanza definitiva a un piso compartido en el puerto. El verano trajo el alto trámite, un viaje a Madrid para una manifestación del orgullo, donde marchamos mano a mano entre miles de banderas arcoíris, gritando amor sin miedo, bajo el sol abrasador de la Puerta del Sol. Fue catártico, pero también expuso grietas. Daniel, marcado por su uniforme, se tensó ante los radicales que quemaban efigies policiales. Somos enemigos de ellos, murmuró en el metro de vuelta, y discutimos por primera vez en meses. Yo defendiendo la visibilidad, él el deber. No todo es blanco y negro, como en tus libros, espetó, y yo repliqué, tu placa no te hace neutral. Dormimos espalda con espalda esa noche, el silencio más pesado que el calor madrileño. El clímax inesperado estalló en agosto, durante las fiestas de la Mare de Déu del Lledó. Castellón hervía de pólvora y devoción, castillos de fuegos artificiales iluminando la noche, procesiones donde la patrona bendecía a la multitud. Nosotros habíamos planeado una cena romántica en la playa, con lubinas a la brasa y vino de Requena. Pero Daniel recibió una llamada, una alerta de patera en la costa, cerca de nuestra cala. Quédate aquí, me pidió, pero el pánico me impulsó a seguirlo en mi moto. Llegué justo cuando las luces azules parpadeaban, y vi el horror, una barca destrozada, cuerpos inertes en la arena, inmigrantes ahogados, sus sueños marinos truncados por el egoísmo de traficantes. Daniel dirigía el rescate, voz quebrada ordenando RCP a sus hombres. Ayudé, arrastrando a un joven sirio a la orilla, su piel fría como el mármol. En el caos, un disparo resonó, no de bala, sino de flash, el mismo periodista de antes, capturando a Daniel consolando al chico, yo a su lado, cubiertos de arena y sal. La foto salió al día siguiente, héroes anónimos en la playa, relación secreta en la Guardia Civil. El escándalo fue nuclear. Televisión Valenciana nos sacó en prime time, debatiendo si un gay podía ser un buen guardia. Doña Carmen usó eso para apelar la custodia, como expone a mi nieta. Daniel fue suspendido temporalmente, su carrera colgando de un hilo. Y yo, el catalizador involuntario, me convertí en el villano, anónimos amenazantes en mi negocio, cancelaciones de tours por familias tradicionales. La rabia nos consumió. ¿Por qué me seguiste?, gritó él en nuestra casa. Platos volando como en una tragicomedia almodovariana. Porque te amo, idiota. Pero tú siempre eliges el deber, respondí, y en ese huracán de palabras, revelé mi secreto más oscuro. Fui yo quien filtró lo de Paco. Anónimo, para protegernos. Pero ahora. ¿Valió la pena? Él se quedó helado. Tú. Traidor. La palabra fue un veneno. Daniel se marchó esa noche, a casa de un compañero leal, dejando un vacío que el mar no podía llenar. Pasé días en la cala, lanzando el sedal al agua sin esperanza, recordando nuestro primer encuentro. La PHNN bullía, contra la sociedad que nos criminalizaba, contra Paco el traidor, contra mí mismo por mi impulsividad. Pero debajo, la empatía por Daniel, su lucha por Lucía, por su placa que era su escudo y su cárcel, me hacía llorar. Una semana después, el giro, una carta suya, en papel cuadriculado como de niño. Perdóname. Fui al juzgado, pelearé por nosotros, no solo por el trabajo. Ven a la cala. Trae la caña. Fui, con el corazón en un puño y la caña temblando en mis manos. La cala estaba bañada en la luz crepuscular de septiembre, las olas susurrando secretos antiguos. Daniel esperaba junto a su camioneta, sin uniforme por primera vez, jeans gastados, camisa blanca arremangada, como el hombre que conocí aquel día polvoriento. Nos abrazamos sin palabras, cuerpos encajando como piezas de un puzzle roto y rehecho. Renuncié a la suspensión, dijo, voz suave. Me incorporo, pero con una condición, seré abierto. Si me echan, que sea con dignidad. Y por Lucía. Doña Carmen cedió, vio la foto del rescate, entendió que no soy un monstruo.
Lágrimas rodaron, mías y suyas, mezclándose con la sal del mar. Pescamos hasta el anochecer, no por lubinas, sino por paz, y cuando el sol se hundió, nos amamos en la arena, lento y profundo, redimiendo cada herida. Los meses siguientes fueron un renacer valenciano. Daniel volvió al trabajo, y aunque los murmullos persistieron, su heroísmo en el rescate le granjeó respeto. Incluso Paco, humillado, pidió disculpas en una taberna, borracho y arrepentido. Mi negocio floreció, tours con paradas en miradores donde contábamos nuestra historia, inspirando a parejas jóvenes que llegaban de Madrid o Barcelona, sedientos de normalidad. Mi familia. Bueno, el tiempo es un bálsamo. Mi madre me llamó un domingo, voz trémula, ven a comer, hijo. Trae a tu amigo. Fue incómodo, con silencios y miradas evasivas, pero mi padre sirvió el vino sin comentarios, y al final, un abrazo torpe selló la tregua. No era perdón total, pero era un comienzo, como las primeras lluvias que hinchan los almendros. Navidad nos encontró en la cala, con Lucía correteando entre las rocas, lanzando piedritas al agua. Pescad un pez para Papá Noel, reía, y nosotros sonreíamos, manos entrelazadas a escondidas. Daniel me propuso matrimonio esa noche, no legal, aún no en todos los sentidos, pero con anillos de plata grabados con mar y anzuelo. Para siempre, mi pescador solitario, susurró, y yo acepté, besándolo bajo las estrellas que parpadeaban como fuegos de San Juan. Hoy, un año después, Castellón sigue siendo nuestro puerto tormentoso, pero hemos aprendido a navegarlo. Hay días de calma, donde el amor fluye como el Ebro en primavera, otros de tormenta, recordándonos que la humanidad es frágil, llena de prejuicios que duelen como espinas de pino. Pero en esa fragilidad hallamos profundidad, el perdón a traidores como Paco, la empatía por familias que temen lo desconocido, la rabia transformada en activismo, marchas en Valencia, charlas en escuelas sobre diversidad. Somos dos hombres, uno con placa y el otro con caña, unidos por un encuentro casual que se volvió destino. Y si me preguntan por qué no me arrepiento, les diré, porque en el mar de la vida, a veces el anzuelo que temes es el que te salva. Fui a pescar solo, pero encontré un hogar en la camioneta de un sheriff. Y en ese hallazgo, Castellón, con su sol abrasador y sus sombras largas, se convirtió en nuestro paraíso imperfecto.